You're just a target in a room full of people. So got what you wanted, but money fade fast like a summer fling. Was it worth it? The pity feet flew overseas. It made you believe in stolen dreams, someone else's fears. If you think about it, forgot how to breathe. Now the weather's clear, my dear. Stare at your faces, dance with the mirror. Like it's zero, no one's got a big. Don't need a mask or a hair. 11 belki 12 yaşlarındayım. Annem, kardeşim ve ben uzun bir yolculuğa çıktık. 2 çocuk için harika bir tatil. Annem için neydi bilmiyorum. İstanbul'dan feribotla Bandırma'ya, oradan da trenle İzmir'e doğru gidiyorduk. O yolculuk bana tren yolculuklarını sevdiren en güzel anıyı bıraktı. Bandırma'dan trenle İzmir'e giderken yolun ortasında tren aniden durdu. Yaz sıcağında yemyeşil Ege vadilerinin tam ortasında yüzlerce yolcuyla birlikte trende kala kalmıştık. Sonra görevliler dışarıya çıkabileceğimizi söylediler. Tren tamir edilirken görevlilerden bir tanesi tepede bir çiftlikte tulumba olduğunu söyledi. Hadi hep beraber yürüyelim diye bir fikir ortaya atıldı. Çiçeklerle dolu Ege Vadisi'nin arasında, sıcağın altında yüzlerce insan aynı anda suya doğru ilerliyorduk. Bir çocuk için bulunabilecek en keyifli ve en ilginç anlardan birisi bu olsa gerek. Suyun başına vardığımızda buz gibi sudan içtik. O an zaman durmuş gibiydi. Saatler sonra tren yeniden hareket etti. Ama kalbim hep orada kaldı. Eğer geçmişe bir kez dönme şansım olsa, o gün, o vadi, o suya doğru yürüyüş anını seçerdim sanırım. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah. アメリカに行ったことがあるんですけど、ハワイまだ、そうですね、ちょっと次はハワイかなと思います。高いです。飲んでみたらめちゃくちゃ美味しいですね。はい。
っていう。I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in own conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give it cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better.あ、わかりました。ありがとうございます。私みたいなのがいますので、ご感想としてもいますね。Recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. This road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up, I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more.
This is a good day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many, and the old ones gone under the night. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today. 你最大的。Burası Sapporo'nun en büyük çiçek çiftliklerinden bir tanesi. Özellikle lavender dedikleri lavanta çiçeğinin en büyük yetiştirici çiftliklerinden biri. Şu tam karşıda gördüğünüz burası lavanta bahçesi. Tabii ki bitmiş. Temmuz ayında geldiğinizde tamamen bütün lavantaları görebiliyorsunuz. Ben Ağustos'ta geldiğim için tam bitimine denk geldim ama onun dışında rengarenk çiçekler, etraf harika, hava muhteşem, masalsı bir coğrafyadayım şu anda. Burası bence Japonya'nın en güzel tarım bölgelerinden birisi olsa gerek. Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. Hasadı yapılmış, bitmiş lavanta tarlaları. About it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. But
长达2.4公里上下起伏的一个大。I think I'm on to a new melody. It's not a mix-up, so bad talking, open wounds. Heavy breathing and overeating has suddenly left me. Talking to myself after a bottle of wine is like inviting every spirit.
バギー一人乗りをさ。はい。はい。入ってくださいね。ブレーキあんまり踏まないで。はい。はい、いってらっしゃいませ。The waves get rough, the sky turns white, but still you float there by my side. You never drift, you never fade. You keep me calm when I'm afraid. No matter how the currents pull, your love remains so bright and full. You don't hold tight, you don't destroy. You lift me soft just like a boy. Like a boy, like a boy. Tried to swim, fought the tide. Peace began when you arrived. Don't command, don't restrain. You simply float above the pain. Steady mark, a gentle way. Show me where my heart can stay. Not made of gold, not made for show. But you're the reason I still float. Hey, you keep me near, even when the storm is here. With your noise and void, you hold me up like a boy. Stay and shine your light. Ooh, you make the dark feel right. You never sink, you don't avoid. You guide me still, like a boy. Like a boy. Like a boy. I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face when you hit the ground. I can recall the time and place on the midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock to the days of old. Back to the days when all the things we knew were made of gold. As the world moves on, time sings a song. In the old neighborhood, as the clock strikes one, the memory lives just as it stood, like a quiet dream. The shadows of that time are cast beneath the streetlight beam. As the world moves on, time sings a song. Don't cry
Merhabalar, Hokkaido'dan herkese selamlar. Umarım gezi hoşunuza gitmiştir. Ben çok eğlendim, çok keyifliydi. Yaklaşık 6 yıldır Japonya'dayım. Hokkaido'ya ilk defa yazın geldim. Hep gelmek istiyordum ama erteliyordum. Bu sefer kafama koydum ve geldim. Hokkaido'da yılın 8 ayı soğuk ve karlar altında oluyor. Yani 8 ay boyunca kış oluyor. Ama sadece 4 ayda Hokkaido'ya yaz geliyor. Tabii yaz diyorum ama sıcaklıklar en fazla Temmuz ayında dahi 27-28 derecelerde oluyor. Yani anakara'nın, Japonya'nın baharı gibi, Nisan-Mayıs ayları gibi oluyor. Temmuz ayında Hokkaido'da sadece bir ay içinde lavanta şenlikleri oluyor. Mor rengi bürünüyor ve lavanta bahçeleri, tarlaları hasat zamanı için hazırlanıyor. İnanılmaz güzel görüntüler oluyor. Ben Temmuz ayında gelemediğim için lavantaların tam zamanında göremedim. Ağustos'ta geldim. Yine de bütün çiçek tarlaları ve bahçeleri rengarenkti. Fark ettim ki Hokkaido aslında coğrafya olarak Japonya'nın en güzel bölgelerinden bir tanesi. Sütü ve sütlü dondurması çok meşhurdur. Eğer Japonya'ya gelirseniz, Tokyo'ya veya Osaka'ya gelirseniz Hokkaido'dan gelen sütleri marketlerde veya sütlü dondurmalarını etrafta görebilirsiniz. Hatta Starbucks'lara özel Hokkaido sütü tam sezonunda geldiğinde Starbucks'ların kapısında kuyruk oluyor. Mayıs 15 ile Eylül 15 arasında doğa bir anda canlanıyor. Her yer yemyeşil. Tarımda bir şenlik oluyor. Şelaleleri, akarsuları, gölleri Japonya'nın en güzel bölgelerinden bir tanesi. Ve yaz geldiğinde o karlar altından inanılmaz bir bitki çeşitliliği, yemyeşil, muhteşem rengarenk bir coğrafya ortaya çıkıyor. Ve bir sonraki sene yine Temmuz ayında lavantaları tam açmışken hasat zamanı tekrar gelip görmek istiyorum. Bu arada Hokkaido'da taksiye bindiğimde taksicilerin çok neşeli ve arkadaş canlısı olduklarını gördüm. Hepsi benimle mutlaka sohbet etmeye çalıştılar. Hatta taksicilerden bir tanesi o kadar nazik, o kadar dost canlısıydı ki benimle uzun uzun sohbet etti. Nereli olduğumu sordu ve ben Türkiye'den geldiğimi ama Tokyo'da yaşadığımı söyledim. Çok şaşırdı ve çok mutlu oldu. Türkiye'ye mutlaka gelmek istediğini söyledi. Seyahat ediyor musunuz diye sorduğumda evet, en son Hawaii'ye gittim dedi. Düşünebiliyor musunuz? Hawaii'ye gitmiş. Hawaii'nin kahvesinin çok özel olduğundan bahsetti. Son zamanlarda Japonya'daki pahalılıktan bahsetti. Senin ülkende de pahalılık var mı diye sordu. Dedim olmaz mı? Asıl benim ülkemde pahalılık var. Herkes bundan bahsediyor. Şaşırdı buna da gerçekten ve Türkiye'yi çok görmek istediğini söyledi. Japonya'daki bir taksiciyle Hawaii'ye gitmesinden, oradaki tatilinden ve güzel kahvelerden bahsetmek beni çok mutlu etti gerçekten. Bu arada Hokkaido'da tarım endüstrisinin çok iyi olduğunu fark ettim. Tarım endüstrisindeki insanlar çift sistemle para kazanıyorlar. Hem elde ettikleri ürünleri markete satıyorlar, bir yandan da hasat zamanı ve ekim zamanı turizm açısından da bahçelerini ve tarım arazilerini turistlere açıp çeşitli atraksiyonlarla resmen para basıyorlar. Gittiğim bahçelerde bir yandan ekim, biçim, hasat gibi oradaki işçilerin kendi özel işlerini yaparken bir yandan da tarım arazilerinin etrafında dondurma dükkanları, kafeler, tarım arazileri büyükse eğer çeşitli araçlarla turistleri tarım arazilerinin etrafında dolaştırarak veya kendi başınıza dolaşarak keyif alabileceğiniz atraksiyonlarla karşılaşıyorsunuz. Yani her şekilde değerlendiriyorlar arazilerini. Keşke bizim ülkemizde de böyle sistemler olsa. Mutlaka vardır ama daha da gelişmesi lazım. Çünkü Japonya'da tarım endüstrisinin turizmin de içine katılarak tüm ülkede inanılmaz iyi gelirler elde ettiğini fark ettim. En son gittiğim çiftlikte kendi başıma araç kullanıp bütün araziyi dolaştım. O kadar keyif aldım ki etraf resmen masal gibiydi. Kendimi çok huzurlu, çok mutlu ve gerçekten de bulunduğum ortamı tamamen bütün hücrelerime sinercesine keyfini çıkardım. Umarım siz de bu geziden keyif almışsınızdır. Ve bir gün Japonya'ya gelirseniz Hokkaido'ya uğramayı kesinlikle tavsiye ediyorum size. Hokkaido'ya trenle de gidebilirsiniz anakaradan ya da uçakla da gidebilirsiniz. En ucuz yolu uçak tabii ki. Tren biraz daha pahalıya geliyor ve daha uzun sürüyor. Ama anakaradan Hokkaido'ya geçerkenki muhteşem coğrafyayı kendi gözlerinize görmek istiyorsanız treni tavsiye ediyorum.
Şu ana kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. I remember the days, all those years ago that never fade away.